Joñjoñ ta kiiō neba kaebuñ jān ḷōin. Koṃ le joñjoñ ta kiiō neba kaebuñ jān ḷōin. A jidiñ itaal ṃan eo itaal tau eo a tau e jidiñ itoḷọk ijablikḷọk jidam ipe makabwij lañlañ in ñe eṃ Nankọdọ, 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 Nankọdọ jotwōj. Nankọdọ, Nankọdọ jotōkḷọk. A buñuto an ema karra tabba paitole jijet likiej. A inene jeplik towōj. A koṃṃool im lale tok ḷeo bwe en dekake ri nim jape utak in im katooj āda nene koṃ ḷak rej ḷak koṃ rej im raan ke, raan ke, en men mej raan ke ilo waini. Raan ke iwaini pinnin tana aṃḷeḷap bwiroro pinnin jikajekjek. Wan jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃaḷañ ir kwōle jibukwi tok iōñ, jibukwi tok rōk, jibukwi ṃani raitilie, ḷak kaitilie eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im moto me eljān aṃ kar kiki mejle buñ iliṇṇo. Ṃōjjat āne kain āne letak iōñ tak letak rōk tak juon im ej lep tak wōt murmur iar itaroa kwōlo ieña kwōlo irōka jepḷatak amen ruo eo jokor inoko jokor jokor noko pikpik kālọk eutiej jān likin kappān liki jarrak ilo ṇa kōrā ini. Wa ṃō enaaj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Elipopoṇḷọk wōj, idik ḷọk ṃōт ikajjin kōḷ. Kwōjerak jān wōt emejam ekabbeḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan Rālik im Ratak. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōrak eañ. Lọle, lọlur eḷaññe in im jeje tak iōñ, jeje tak rōk koṃro eḷak ut rōk iōñ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọyur iolik in aṃ im ḷak ej, ej jikrōk ṃaan wa in, āne pikarej, a tutu elōñ lōṃṃan, tutu ej wōt lọbwij kōṃro, litabwi ta eo, litabwi ta in im ejjikrōk in, poon in ej in tok ṃae jim in detal tōl eo, ejepḷatak iōñ, ejepḷatak rōk, ejepḷatak jān bōk ie, bōk na jān ḷō kiiō wa, a kiiō, kiiō wa in ḷō kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin mañ ṇe ibukon joḷọk, ikab mej wōt ḷō kwōlej, eippiñ ḷō in im ṇọkālaḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen, Alele program eo an mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ekkā rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program eo an mejatoto ilo wōt iaḷ in Jake Jebōl eo. Come on, guys, smile. Juon in iien eṃṃan ñan adwōj kaṃṃoolol adwōj Anij ke jenaaj bar maroñ in koba ippān doon ilo TV program in. Enaaj jarjar im wanlōñtak ilo jọteen in ñan bōktok juon lōḷñan eo jenaaj ippān doon kake im jej kūrtok koṃ, kōruwaanini tok koṃ ñan turin TV ko nejimi kajjojo bwe jej lo mejān doon im ṃōṇōṇō ippān doon. Im ṃokta jān bwilik ṃaan program in, jenaaj kaṃṃoolol Itiñinel Jorkan eo me ear bōktok ṃōttan pija in jea in an Utrooj nejid wōj ilo aelōñ ko kajjojo bwe jen wōj aluje ilo jọteen in rainin. Im jenaaj jino bwilik ṃaan iien in ikijjien al eo jān iuut eo jān ellep. O, jen bar kaṃṃoolol ṃōk iuut eo an ellep kōn al juon eo raar bōktok ilo iien tōre in jea in aer iuut bwe jen roñjake i mejatoto im lo an kanooj in eṃṃan aer ukot im kōpeḷḷọk ñan kōjeañ i mejatoto. Im jenaaj ṃōk eṃṃakūt im bōk kōj jān ijin im wōnṃaanḷọk im ṃōk lale juon kilin leta ekāāl im ej itok jān Alele Museum eo ad ilo aelōñ kein ad. Im ikilin leta kāāl in, ewōr jita im kāāl ko rej pād ikilin. Im ilowaan pepa kāāl in, ewōr pijaan naan ṇe ej ba, Ḷeṃurin in ad ñan indeeo. Im ilo pija in, ewōr annañin juon kōrā, kab annañin juon leddik. Rerro jerbal ilo pija in. Ewōr juon iep, kōrā ṇe erūtto ej dāpiji im lutōk kobban. Im ij ḷōmṇak lowaan kobban, eḷak wōtlọk bwijin ḷā ko renaaj oktak ñan Ḷeṃurin. Im men in Ḷeṃurin ej juon bōn naan eo ekadik aorōk im ḷaptok jān ñan kōj. Kōnke Ḷeṃurin ej waḷọk jān ro jiṃṃaad im jaar jab baj lo er kar etto. Ilo iaḷan dipen ko aer, kijeebōnbōn ko aer, peran ko aer, ke būrueir ko aer. Bwe eḷaññe renaaj kajoor ālim wa eo an Irooj eo, im Irooj eo enaaj leḷọk ñan er juon iaḷ in bwidej bwe en oktak ñan aer kōṃṃane. Im enaaj oktak ñan Ḷeṃurin an ro jiṃṃaad. Im kōrā eo jinen jemed, eo ej ātiet ḷein. Im koṃ jeḷā ke Ḷeṃurin emaroñ in an tọọr in bōtōktōk. Kōnke ej itok ilo kilaan eṃṃaan. Im ewōr baj jet bwidej ko me ej utiej nejin kōrā ie, im ewōr jet bwidej ej baj utiej ro nejin eṃṃaan ie, ekkar ñan bōnbōn kein, jibwiḷ im jibwitok, Ḷeṃurin im Kapijukned. Kapijukned, bwidej eo me eban oktak, eban oktak ilo ṃanit eo an. Eban bar oktak. Im iṃōn bōtōktōk, ebar pen im ban bar oktak, ekkar ñan ṃanit in tọọr in bōtōktōk. Im Ḷeṃurin, kōjparok e, kōjparok e im kaorōk e. Bwe jeban aje im wakeḷọk bwe ej Ḷeṃurin eo ad. Jān ro jibwid im jiṃṃaad, ro raar eñtaan kake im kalbwin im kōpooje im, bwe en jeraaṃṃan ro nejier im jibwier liktak. ilo aer ninnin ilo ḷōmṇak eo an ro jiṃṃaer. Ekwe, bōlen eñin aorōkin ḷōmṇak eṃōj aō kōnono kake kiiō. Im jenaaj door kōj im wōnṃaanḷọk wōt ṃōk im karuwainene tok youth eo jān Rita im ej wōnṃaantak kōn ukot eṃṃan ṃōn eo ear kōpooji ilo tōre in JIA in, ke ej iien JIA eo an youth ro ilo aelōñ ko ad kajjojo. Jen wōj bar jiṃor ṃōk leḷọk armej naan in kaṃṃoolol ñan youth eo an Rita kōn al eo eṃṃan im raar ukōte im kōpeḷḷọk i mejatoto im tōrkake im tolōklōke ñan kōj wōj jiṃor. Im ej eṃṃan ad wōj roñjake im bōk meḷeḷe ko reṃṃan ilo ainikien ko reṃṃan, alto, tenor, bass im soprano. Ekadik eṃṃan al eo ami young youth ro ilo Rita. Bar kaṃṃoolol kōm kōn juon kaṃṃoolol eḷap im eṃwilaḷ wōt. Ak Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im warekeañ ṃōk kepaaktok ri pālle in kaniki kōn jabōn kōnnaan eo ekadik aorōk. Eaorōk im eṃṃan ñan adwōj jiṃor kōṃṃanḷọkjeṇ kake, naaj ilo an kōpeḷḷọk ñan kōjwōj ilo duty in. Jabōn kōnnaan in ej jarjar im waḷọk jān ri pālle in kaniki, ej juon jabōn kōnnaan eo ebōktok meḷeḷe ko reṃṃan, a ekajekwe tok point ko reṃṃan ilo kōmeḷeḷe kaki ñan ad bōk jemān āe kein jān jabōn kōnnaan in. Jemān kōnnaan in, jemān āe in ṃanit ko ad, mour ko ad, kapeel ko ad, im jeḷā ko ad. Ekwe, koṃeañ pojak im naaj roñjake jabōn kōnnaan in ej wōt jān ri pālle in kaniki Amles. Jabōn kōnnaan in kiiō epojak ñan adwōj roñjake im katak kake ej Ju ioon Moñ. Ruo in naan ak jilu rej kōmeḷeḷeik meḷeḷe in naan in. Ju ej jutak, ioon, ekwe jejeḷā ta in ioon, im moñ, moñin juon armej. Eḷaññe jej kaiuuk naan in, eo im ebwe an kaamijak adwōj naaj loe meḷeḷe in kab roñjake, jutak ioon bōran juon armej, ak ju ioon moñin an juon armej. Jabōn kōnnaan in ear jarjar jān 1000 iiō likḷọk jān rainin. Ta meḷeḷein an kar rūtto ro likūt naan in ilo juon wāween eo epen meḷeḷe kake? Jutak ioon moñin juon armej, ejjeḷọk armej eṇ emaroñ kōṃṃane rainin. Jabōn kōnnaan in ear waḷọk bwe en jerbal wōt ilo iaḷ in kōnono ñe ruo armej rej kōnono ippān doon. Jelukkuun jeḷā bwe armej ro rej kōnono ippān doon erro ban jutak ioon moñin doon, bōtaab ilo kōnono renaaj ju ioon moñin doon joñan wōt aer maroñ. Meḷeḷein, naan ko reḷḷap im ren kar jab kōjerbali im kwaḷọki, renaaj kōjerbali ilo iien eo me naan in ej bōk jikin ie. Bwe naan in ju ioon moñ ej meḷeḷein lu juon armej im jab kadikdik. Kato jān jeran ilo jabdewōt kain kōnono. Ejako kōmmaanwa, ejako iọkwe, ejako naan ko jet me rej pedped im aunwōḷāik jouj im iọkwe. Epād wōt inepata ko reḷḷap, matōrtōr, im men ko eilọk wōt. Kiiō, jej kōṃṃane juon waanjoñak. Eḷaññe baj ruo jemjein jemjatin, erro ar akwāāl ippān doon. Im etal im eurur kōtaerro, ak eḷap an pok, ekwe iien eṇ erro ej kōnono ñan doon ilo iaḷ in ju ioon moñin doon. Naan ko reḷḷap im rej ṃwijkake naaj kōtaan eo aerro, renaaj jarjar ilo iien eṇ. Men in ej jeḷā an rūtto ro ad, im ej ṃantin kōnono ilo iien ñe ej poktak būruon armej. Naan eo in, ju ioon moñ. Jekōṇaan kōmeḷeḷeiki bwe ro reddikḷọk ilo epepen ṇe ej pedotok kab rainin ro reddik im rej pād ippād ilo baaṃle ko ad, jej aikuj kōmeḷeḷeik er. Bwe eḷaññe rej deḷọñ ilo inepata, ren jouj im jojo kōjparok im jab raakḷọk ñan tōre eo elim im poktak im enaaj tōpar joñan in ju ioon moñ. Bwe juon armej emaroñ in jab kōnono, ta ko enaaj ukōt ainikien armej eo juon kaki, ak armej eo eḷap an rup būruon im inepata, enaaj ektuwe aolep naan jān lọñiin, naan ko rejekkar bwe ren kar waḷọk, im ejekkar bwe en kar kōnono kaki ñan armej eo juon kōn wōt inepata. Ilo wāween in, ekkar ñan jeḷā an rūtto ro ad, jej jeḷā bwe meram eo ilo iọkwe, kōmmaanwa, kab naan ko jet jouj im men ko eilọk wōt, raolepem ṃwijkōk ilo tōre in ruo armej erro rej ju ioon moñin doon. Ewōr an program in kōjatdikdik bwe ilo an kōmeḷeḷeiki im ilo an lōñ ro reddik rej pād iturin TV ko im lale turn back the clock in an program in, renaaj kanooj kaorōke im bōke bwe en ṃweier eṃool im aer waan keemem kōnke rainin jej meḷeḷe bwe aolep kōtaan ko wōj rerup ilo ṃantin Ṃajeḷ, itok wōt jān errāertok in iien kab ukoktak in ṃanit raan kein. Kiiō rainin ekkā an waḷọk ju ioon moñin armej. Jej lo ad kōṃṃane ilo kōnono ko, ilo adwōj liaakḷọk doon ñan jikin ekajet ko, ilo adwōj kowādoñe doon im bōk mour an doon, im ilo adwōj jab kea kake rūtiej ro ad, in kōnono ñan er kōn naan ko reddo im men ko elōñ wāweenḷọk wōt kein. Kar ṃantin Ṃajeḷ eo, ewōr juon naan eo ej kouk armej, kōtaan armej jān doon. Bwe eḷaññe kwe kwōj pād ilo line ko ilaḷ, kwōj jab aikuj kōnono ko reutiej ñan ro ilōñ. Etan naan eṇ likajokjok. Rainin eṃōj an rup im jako. Kōj jej kōnono ñan doon kiiō ilo meram in ju ioon moñ, im kōnono ñan jabdewōt ro jeid im jatid, ro reutiej jān kōj, aḷap ro ad, ro rej kannem armej ilo nukwi ko ad, kōn naan ko ren kar jab roñ. Ej uwaanḷọk wōt naan in jej katak kake ilo jọteen in ke ej ju ioon moñ. Kōn men in program in ej itok limoin bwe en kwaḷọk kain naan rot in. Bwe ilo ami jijet iturin TV ko nejimi im roñjake ak aluje, koṃij aikuj bōki bwe en ami waan keemem im en adwōj. Āinwōt ke jabōn kōnnaan kein jej jab kwaḷọk iwōj jān tōre in, im ejjab men ko ṃweien rainin, ak jej neritok jān bukwi im tọujin iiō likḷọk jān rainin. Kar ko ṃweien rūtto ro ad kein, im ko kōbwebweien jeḷā ko aer, ej aer kein wōt. Kōn men in, Alele program ilo TV ko ipeḷaakin TUT in kab Mājro in, ej rōjañ eok ñan aṃ bōk naan in bwe en ṃweiōṃ. Ju ioon moñ, kwōn keememej bwe eḷaññe kwōnaaj inepata ippān ro rerūttoḷọk jān eok, kōnono ñan er ilo mera im en wōr joñak āinwōt aṃ jeḷā ke kwe kwōttā jān ro reutiej. Koṃwin jab pokake inepata ko ami rej urur āinwōt kijeek im eṃṃakūt āinwōt kōto ko eḷap añier ilo jidik wōt iien, jidik iien rejako. Koṃij aikuj me ami wōd im kanooj pād ilo kōtōmḷap, mour in kōtōmḷap im jeḷā ta eo kwōj kōṃṃane im kwōpojak in eṃṃakūt ñan e kab kwōpojak in ba. Eḷaññe jab, innām kwōnaaj kōnono ilo level in ju ioon moñ im meram in naan in enaaj tōrañ eok im kwōjāmin errā tiōṃ ak naan ko rej diwōjḷọk jān lọñiṃ. Ekwe aṃ pepe ak keememej bwe Alele ej rōjañ eok bwe lọñiṃ enaaj ṃan eok juon iien eḷaññe kwōj jab bōjrak im kōḷmānḷọkjeṇ ta wāween kōnono. Naan ko rej diwōjḷọk ren jab ḷōttōrañ im ḷajuur jān joñak eo kwō pād ie kab maroñ eo aṃ. Eñin naan eo jej kar kōṇaan roñjake im program in ekar kōpooje ñan jọteen in rainin. Naan ṇe ikōṇaan bar āliji ṃokta jān ad eḷḷā jāne ñan ro reddik eḷaptata, naan eo in ju ioon moñ. Meḷeḷein, kōnono ñan juon armej kōn naan ko reddo im āinwōt ñe kwaar jutak ioon moñin. O ro rej alwōj ilo jọteen in im rej kab roñjake naan in, jouj im ilọk jāne im jab kōnono āinwōt. Bwe naan ko jān lọọd im ḷōmṇak ko ilo būruod rej aikuj erreo ilo iaḷ in kōnono im jouj ñan doon im iọkwe foundation ṇe ad wōj ilo Ṃajeḷ in. Ekwe liṃa ak ḷōṃa ak ajri raṇ, etdeañ ad kaṃṃoolol kaniki kōn jabōn kōnnaan eo ear bōktok im ḷokjroro kake ilo tōre in bwe jen bōk ad jemānāe in mour ko ad im ekkatak jāne. Ak ejja ilo tōre in jea in wōt an youth rein wōj, jenaaj ṃōk eṃṃakūt im lale im kalimjekḷọk ṃōk youth eo ej itok jān aelōñ in Wūjae kōn al eo rej bōktok in likkeimajaj kake ilo tōre in jea in an youth rein wōj. Jenaaj jiṃor leḷọk ad naan in kaṃṃoolol iuto jān Wūjae im naaj wōnṃaanḷọk ñan bwebwenato ad ilo kiiō, ak bōtaab jenaaj kotaṃ kōj im leḷọk ṃōk tōre in an iuto jān Aelok bōktok aolep ṃanṃan eo ear kōpooj ilo tōre in jea in. Ekwe ajri raṇ, iien adeañ inọñ kiiō ilo jọteen in rainin im koṃ meḷeḷe kōn men in inọñ bwe inọñ ej letok jet meḷeḷe reṃṃan. A itok jet kapeel ko jāne. Āinwōt ami meḷeḷe kōn men in inọñ bwe inọñ ejjab āinwōt bwebwenato. Ak enañin āinwōt kilen ekkatak. Ekwe ewōr ruo jimjān jimjātan bwe jerbal eo aerro jerbal in eọñōd. Ro ar rūttoḷọk, rūttoḷọk im ḷọk baj rūtto im ekkeke, kiiō ro kōṇaan eọñōdḷọk ijoko ḷọk imeto. Ejako ke ro ar kōṇaan eọñōd ioon pedped bwe ro rūttoḷọk ñan eọñōdḷọk ijoko imeto. Eṃōj ḷeo erūtto ej jino lo pepe eo ñan erro. Eba eḷap jatū ie, eṃṃan ñe jen ro ṃōk baj linọk ilo tōre in bwe jero baj likao im ekkeke. A jero ṃōk baj kajjioñ dik metotak bwe jen ro in lale ekkā reḷḷapḷọk jidik ijekā reṃwilaḷḷọk. Ata ṃool ke jero naaj ṃōñā iṃōn kōn pedped ṃae ñāāt. Ke eñin jero nañin ḷaḷḷap bwe jero pād ioḷap kiiō. Kōjro bōk joñak ṇe rej ba ḷewanwan. Ro jino jejjotak iuwan ioon mañūierro. Kiiō etan joñak eṇ rej ba ḷewanwan. Joñan ṇe ekije im epen im dipen im ke iaan ḷōmṇak. Ekwe rej ṇa etan ḷewanwan. Kiiō ṇe ḷeo edik eba ḷeo jero naaj baj inọñ kōn inọñ aetō bwebwenato im kōṃṃao kōn kain eọñōd rot eo jero naaj baj eọñōd kake. O, elōñ kain eọñōd. Ijoke eọñōd eo jān eo jero naaj jino eọñōd kake, jero ej kōṃṃan arro u. Jero ej kōṃṃan arro u in eọñōd. Im eḷaññe etōprak u ko arro, ekwe jero naaj eọñōd. Im ña inaaj baj ilān jojo aō uḷọk ijjiō. Ak kwe ijaje aō kōṇaan jojo aṃ u ie. Jero naaj jepel jān doon im jojo arro u jān doon im jero lale ut eo etare iaan u ko arro. Jero ej kōṃṃane juon arro aet wōrōk in eọñōd kiiō. Kiiō ḷeo edik, a ijoke kwe ṇe ṃokta kwōnaaj jino kōṃṃantok ek jān u eo aṃ. Jino jān eo edik ñan eo erūtto. Im aolep raan in jarjar u kaṇ arro, kwe eo kwōnaaj jino kōjerbal wa ṇe waarro. Koṃ kanooj lale ṃōk inọñ in im karōk liktak naaj baj wāween mour im ṃanit ko renaaj waḷọk ikijjien ḷōṃarein, jemjein jemjatin rein. Ta eo enaaj waḷọk? Eṃōj ej jibboñtak ḷeo erūtto eruj im ikoḷe. Etōrean ebbā. Etōrean ebbā kiiō bwe epeḷḷọk im jenḷọk dān ṇe im dikḷọk im enaaj eṃṃan arro tulọk im bwe kōnke dān ṇe emeraḷ im epejpejḷọk u kaṇ arro. Kwōn lōñ aṇaṇ in jino ebbā tok ñan kōjro. Eṃōj ḷeo edik eba, iññā ḷe, kwōj ṃool. Ilọk im bōk wa eo aṇaṇ. Aṇaṇ im ej baj penjakḷọk wōt kapin bōran an ḷeo erūtto ej kālọk kōn ṃweo iṃweerro. Kālọk ilọkan ḷọk. Kāāl im jepḷaak ioon. Kāāl im kōtọọl im kōtulọk, kōtulọk, kōtulọk im ṇo jab kōṇaan kōttan ñe en ketak. Ketak jān kapilōñ. Bwe arin āne ro rej jouj ie ej jittoḷọk. Im eḷaññe enaaj kāto ekwe ejjab eṃṃan ilo ḷōmṇak ko an. A eṃṃan wōt bwe en ketak. Eṃōj. Kōtulọk, kōnñọl, ñọl im kōlọk, joḷọk, kōlọk im ḷọk penjak mejān ḷeo jatin. Ekōtulọk im ketak. Ketak, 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 im ḷọk eoon wa eo an ḷeo jatin. Ejjab ḷe niñeñ a kijoñ eo ej jino kọọtlọk ek jān u eo an, ilowaan kōrkōr eo a ej jino laṃōj jān ṃweo iṃweerro. Laṃōj laḷtak. O, a kilkil eo iaan eṇ ej jotok. O, mejakot eo iaan eṇ ej jotok. O, ekmouj eo iaan eṇ ej jotok. Ekmao eo iaan eṇ ej jotok. Bwilak eo iaan eṇ ej jotok. Etal etal emaat aolepen ek ko kuṇaan ḷeo edik eṃōj an uññarilọk ñan lowaan ṃweo iṃōn im ketalọk kaki. Ketalọk kaki im kōjokṇa ioon joor ko juron ṃweo iṃweerro ak eileki eok ko im tulaḷtak im lōñ ṇojiṇa ioon kappe ippān kōnnat ko ioon kappe a eaōntok ḷeo jatin. Eaōntok buultok ke eapinmake ñe ebar waḷọk ṃweo im kapinmake. Ekwōlọk mej im menono in kijdik tok. Eba, kwe etōḷ jatū. Ij kwōjeḷā ke a ḷe ibaj ioon juon men in bwilōñ ḷe enañin baj ḷap an kabwilōñlōñ im kapinmake ke ḷe. Ta ḷe ta. A ḷe juon eṃ ḷe a ej jepḷaaktok ioon wa eo aō im kajjitōk. Eba kilkil eo iaan eṇ ej jotok. Mejakot eo iaan eṇ ej jotok. Ekmouj eo iaan eṇ ej jotok. Etal etal emaat aolepen ek ko eṃōj an ewōr in bōk in kelok. A bōlen ṃōttan jidik eḷaññe iar jab leḷọk ḷe eba ej kañ eō. Iññā ilukkuun mijak itok in ṃweeṇ. Eba, ḷe. Enañin ejjeḷọk to men kaṇe kwōj mijaki ḷe ḷeo. Kwōj jab lale ke men waan men kaṇe kwōj mijaki im ejjeḷọk to jenaaj mijaki ñan jidik. Kwe bar eṃṃaan kwōn kate, kwe kwōn. Ejjeḷọk men eṇ ej iiel armej. Kwōn kate eok im kanooj kōttōpar aṃ maroñ anjọ ioon men kaṇe rej iwōj in kọkkure eok. Ekwe ij ja baj len kelok. A ekāāl im aō metoḷọk ñan naṃ eo. Kelok im aō metoḷọk. Aō metoḷọk kōn iep eo. Aō metoḷọk im kwaḷọk lōñtak. Ḷeo jatin ej reiḷọk wōt im lale an kwaḷọk lōñtak ṇa ioon bok eo im jaar kajitḷọk mejān u eo jān an erreiḷọk im ej ṃōj a ej penjaki tok ikipin u eo im kōttan ñe en etetuk ek ṇa ilowaan iep eo. Etal, etal, etal im rọọl im bōktak im jadikḷọk kaki. Jadikḷọk kaki im leḷọk, eḷak jatū. Itōn kōmān nañi ekkā kijerro jiroñ ṃōñā. Baj ḷọk in jilu raan, Ewōr an ḷeo jatin ḷōmṇak. Eba ḷe, āinwōt baj ekkā ḷōṃa kain ekko kar koṇa. Aolepen kain ekko koṇa ke. Ḷe, kijak ḷe, ta kain armej rot? Ke aolepen ekko, iḷak lale jekjekin ekko ke. Ejjeḷọk ijeṇ aolepen ko raire. Ak bwilak eo e, jọwe mej eo e, kale mej ko ke, mao eo e, kilkil eo e, aolepen ejjeḷọk juon ej jako jān men ke ñan jidik, dik, dik. Ewōr ke, kiiō inaaj ṃōk kōṃṃan kakōḷḷe ṇa iṃwe. Bwe ibaab dettan ṃweo ejjab ḷetok di. Annañin ṃweo ak inaaj kab in make ijjab kanooj mejke. Ak kiiō inaaj ṃōk ilọk ṃōk kor juon maañ ṇa ilo Demaju eṇ. Juon maañ ettoto inaaj ilen kor ṇa ijeṇ. Kiiō ñe ej jotaḷọk inaaj ilen kore. Eṃōj, ekōmetemḷọk ṃōj ro, kijota. Ej ṃad wōt ḷeo jān ilo men ko aō tōptōpḷọk irkin ṃweo ḷọk im kor juon maañ ṇa idaṃ Demaju eo. Juon aō ekor maañ ṇa ilo Demaju eo juon im ilem ro ṃōñā ṃōñā im ki, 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 ej jibboñ ta kijoñ eo ekūr. Ekar ba jatū ie, kwōn jab kajokod bwe eraktok in iṃaan. Jero jaje waat enaaj lipopotok, kwō jab lolo iṃaan jet. Ak kwōn ilen bōk kiped in lolorjake arro jerbal in, kōṃṃan tok kijerro ke ejja peetḷọk. Eba iññā, ilọk. A ebōk jebwe eo im ilem. Aōṇōṇ, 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 ṃōḷọk ippān u eo an ejerke im bōklōñtak ṇa ioon wa eo. Bōklōñtak im ej kōṃṃoḷọk kōṇaan ke eḷak erreitok. Ṃweo ej likao jebḷeḷetak. Eba, ṃweo e, ṃweo e. Lukkuun ṃweo e, ṃweo e ej jebḷetak. Ñe baj ṃweo eo ḷōṃa, enaaj lukkuun tọọrōk kijoñ, enaaj lukkuun detok kiiō. Eṃōj ej jebḷetak ak ejja ad dikdik, ejja ad mimijak wōt im eḷak jaar lerak ṃweo im lōbọọltok, eḷak jaar mej erilōñtak kalimjek eba. Lukkuun maañ eo eṇ ej ettoto. Maañ eo eṇ ej lukkuun ṃweo eṇ. Ḷōṃa re. Kijoñ eṇ ḷe lukkuun Anij mijak taan men eṇ. Kwōjjibjib Anij mijak taan kileplep. Ak kijoñ eo ej jino, eḷak bar rọọl kōn Damajabour juon, kijoñ eo eḷak bar jaar addik ilo. Maañ eo, lukkuun bọọl ke, ḷe kijoñ eo eḷak ba, kwōjjibjib ba. Ejako ke arap in make eo, ej jino ettōñ im bwilōñ. Eba, ḷōṃa re. Iba jukjuk im pād wōt ippān Anij mijak taan eṇ. Ejjej. A ej jino, a kilkil eo iaan eṇ e, jotok. A ekōmwōj eo iaan eṇ e, jotok. Ar ewōr iiō ko im ḷak maat. Ejebḷe toḷọk. Jebḷe toḷọk, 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 ḷak ijoko erilik er, likjab mejān ḷeo jān an kalimjek aer rọọl im keen kaṇ ḷọk, keen kaṇ ḷọk im ketak iiōñtak, ketak iiōñtak im jokdikdik to im kajok ṃweo ṇa ioon juren. Ak kijoñ eo kiiō ejjeḷọk an illu, illu ḷeo edik eba ḷe. Eto ta kejek ippān kijoñ eṇ im baj po ilo etao dikdik kōṇaan ḷōṃa. Ḷe etao wōt eṇ eṃṃaan. Eaṇ eṇ ḷōmṇak jiraḷọk eba ḷe ewōr ke kwōn ḷe jatū. Wōr. Ak kwōjeḷā ke ejjeḷọk bar koṇa. Etke? Ekwe ibar ioon men eo ekōṇaan itōn. O, a ḷe kwō jab ej kate eok jāne ḷe. O, bōktok ej aṃ kate eok jāne ke enaaj jeltak in ṃaj. Eban jab. Eban jab jejjet bwe elōñ piktōk in men otemjej. Eba ekwe kwō bōḷa letok ña in baj ilen eọñōd tok kijerro. Ilem tuwaak im ilem eọñōd im ḷak bōktok. Eba eḷe jatū ie, kwō jab pāāj kōn bōḷa item lale ekkā koṇa ro im kōmat tiibjero ṃōñā bajjek. Kōjban bwin. Eba ekwe. Eḷak bōktok im douri eba, o, ḷeo, jeiū, kwō lukkuun bōḷ. kwōpioḷ im erpit. Kwōj baj ba ḷe, eko kuṇaake ḷe kwōj baj bōktok aolepen raan ko rej mootḷọk. Ak ḷo ejjeḷọk wōt ḷap in aṃ etaoḷ im nana. Lukkuun eko kuṇaake. O, iaan kuṇaṃ. Ña ij kili wōt. Ikili ke kab kwōj lo ke itok ṃōk, itok ṃōk erreel aṃ lale Demaju eṇ jeṇa. Kwōj lo ke maañ in iar kor ṇa ie. Kakōḷḷe eo eṇ. Itok ṃōk bar lale Demaju ie rajek. Iar bar kor juon maañ ṇa ie. Kakōḷḷe eo eṇ. Ekwe eṇ ta kwōj baj riab ḷe. Uri raḷo kwōj baj ba kwe ḷe Anij mej kōtaan aō. Kwō kajjookok wōt im baj ḷap in aṃ baj kajjookok im riab ḷe. Ak kwōj baj ba kwe tiṃoṇ nana. Aḷe kōḷap mejān kijoñe. Eṃōj kōn an naaj itok armej ro ijittak eo, kijoñ eo erūtto ejook. Elukkuun jook kōn ṃanit eo ear kōṃṃane in. Ḷak kar moonḷọk iṃaan mejān ḷeo jatin im moonḷọk ilo bwidej. Ear moonḷọk, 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 ejakoḷọk bōran ilo bwidej. Ekwe, tokjān kōṃṃan eo an ejab im wōr jeṃḷọk eṃṃan ñan e ak eoktam bōk kajjookok eo. Im lale bwe jen jab pād ilo kajjookok wōt im a jen barāinwōt pād ilo buñbuñ ko reṃṃan im an eṃṃaan. Ekwe, jenaaj bōjrak ijin ilo bwebwenato in im adikdik itok ṃōk. Youth eo ej bar itok ilo tōre eṇ jea in an youth. Im ej ajri tok jān Naṃdik im ḷaore tok ijin ñan an bōktok ukot eṃṃan ṃōn eo enaaj kōpeḷḷọk ñan kōjeañ ilo tōre in, tōre eṃṃan ṃōn in ilo jọteen in rainin. Ekwe, enaaj iwōj kiiō al in. Iien ñan kaṃṃoolol Uto jān Naṃdik kōn al eṃṃan ṃōn juon eo ear bōk im likjarki ioon mejatoto ṇe ad. Ak jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ṃōk im naaj bōktok ṃōk juon pija jān collection eo an Jokin Dave Broom bwe en jarjar im alikkar ijeṇe iṃaan mejed ilo jọteen in rainin. Pija in ej kwaḷọk ke ewōr juon bōke ilo aelōñ in Likied. Etan bōke in, bōke in Julel. Bōke in ejatdik an aetok jān bōke ko jet ilo aelōñ ko jet. Bōtaab koṃij reitok wōt im lo ḷōṃaro in, juon ikijjien ṃūrṃūr kā etan ḷe Marutto. Im etan ḷe juon ilo pija e ej pād ije tok ire ear tok ijeo iien e, ekwe etan ḷe Ḷaraktak. Ak eḷaññe ḷo ko ijju ko ioḷap, ekwe ilo tōre in joḷọk bōd bwe program in ejjab kanooj meḷeḷe kōn etan ḷe. Ak bōlen tokālik enaaj kanooj meḷeḷe ñan bōkwōj etan. Ekwe ḷōṃaro in rej ebbo ijin ioon bōke in, bōke in Julel. Bwe ijin ejja kar ba jikin eọñōd im ebbo wōt. Ijin ejatdik an ike im lōñ ikōn ebbo ie. Im ioon bōke in ewōr jet lōb ko me jenaaj ba lōb āinwōt ḷwe kaṇe reddik rej pād ioon pedped im ilkwōn ioon pedped im epāāt eañ im rak. Ak ewōr wōt dān ilo aer. Ak rej ar ṃwilaḷ jidik kwaḷọk ke elọk ilowaan juon lōb, ekwe dān epād ilkwōṃ. Ekwe ej itōn pāāt elōñ kain ek eḷḷap ilowaan ḷwe kein. Im er kein ijoko ḷōṃaro in rej eọñōd ie kein im kanooj ṃōm kōn an lōñ ek ijin. Bōke ṇe ej pād ilo aelōñ in Likiep, jaar ilik ieñ ijo me ej pād ieñ. Ekwe bōke in ewōr juon baj rojan jān rūtto ro etto im ekadik baj aorōk. Inaaj kōpeḷḷọk kiiō bwe jen roñjake. Ej ba, kakilen ṃōk ṇot ṇoṇ ekkit bujjabate tọri Julel ema ḷeek roñdik. Eñin al eo me ak roro eo me rojan bōke in. Ak jenaaj kotaṃ kōj jān bōke in. Kiiō jenaaj bar bōktok ṃōk juon al jān Uto jān Ḷora. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol Utooj an Laura kōn al eṃṃan eo aer im ar jarjar mejatoto in. Im bōktok jeṃḷọkin program in adeañ ilo jọteen in rainin. Im program in ej lewōj an naan in iọkwe koṃ otemjej im kōjparok ami mour ṃae wiik in laḷ ñe enaaj bar wanlōñtak juon lel ñan program in. Im jej jiṃor maat im leḷọk ad wōj naan in kaṃṃoolol Jokin Dave Broom im baaṃle eo an kōn pija ko an im ar jino jarjar ilo program in. Im rej itok jān collection eo an. Im jenaaj eṃṃakūt ṃōk im ururḷọk ñan company eo an Robert Reimers ilo ad kaṃṃoolole kōn an juraake im tōrkake ṃakūtkūt ko ilo program in ilo wōt iaḷ in an Jake Jebōle. Ebweḷọk ke.